Yoy. Nia vizita ohin ne'e ho iha finalidade tolu. Primeiru, hanesan vizita kortezia ida ne'ebé a Konferénsia Episkopál halo mai iha ita-nia xefe de governu. I segundu, prezidente sesante Konferénsia Episkopál ninian aprezenta atan ha'u nu'udar prezidente foun ba iha Konferénsia Episkopál, ba iha xefe de Estadu, ba iha xefe de governu. I ajenda ida benar terseiru ninian maka hodi ko'alia uitoan kona-ba asuntu ba prosesu trasladasaun ita-nia bispu sira Timor ninian. Ida-ne'e mak ami-nia tema ohin nian. Oke, wainhira ko'alia kona-ba trasladasaun, ida-ne'e inisiativa ida ne'ebé karik fó sai tiha ona uluk, liuhusi ami bá ko'alia ho xefe do Estadu, Exelénsia Prezidente da Repúblika, ne'ebé hanoin atu halo trasladasaun restus mortais da Monsenhor Martinho Lopes ninian. Maibé ita akresenta tan, tanba ita iha mós bispu Timor ninian. Primeiru bispu Dom Jaime Goulart, segundu bispu Dom José Joaquim Ribeiro, i administradór apostóliku Monsenhor Martinho. Entaun sira-ne'e hotu iha Lisboa no iha Açores. Ita planu atu lori fila fali sira-nia restus mortais mai iha Timor, atu bele haloot iha ita-nia katedrál. Tanba tuir ida-ne'e mak planu ne'ebé ami mai partilla ho Exelénsia Primeiru-Ministru kona-ba planu ida-ne'e, i hodi buka oinsá hadi'a liután planu ida-ne'e ba eventu ne'ebé sei mai. Agora, ba oin sei forma komisaun ida atu nune'e hala'o atividade ida-ne'e. Ne'ebé ita planu atu iha tinan 2026 ne'e, se Maromak hakarak, iha fulan setembru 2026 ne'e, ita sei realiza prosesu trasladasaun ba iha restus mortais ba ita-nia bispu sira Timor ninian, i depois mak sei haloot sira hotu iha katedrál. Ne'e duni wainhira ita ko'alia kona-ba bispu Timor ninian, sira ne'ebé mai husi Lisboa, na'in-tolu, no hamutuk mós ho Dom Alberto Ricardo ninian ne'ebé to'o agora sei iha hela Maloa, sei hasai mós, atu nune'e sira-nia restus mortais sei lori hotu ba iha katedrál. I Primeiru-Ministru hatudu vontade ida ne'ebé konvida kedas Exelénsia Ministru sira ne'ebé bele kolabora oinsá ajuda iha preparativus ba iha trasladasaun ne'e. Agora komisões iha hotu ona, hein de'it ona agora sei iha, presiza iha enkontrus atu trata di'ak liután planu oinsá bele lori mai iha ne'e. Agora komisões iha hotu ona, kontaktus mós halo hotu ona, agora hein de'it ona ekipa téknikus atu hodi halo, trasa planu atu bele mai iha ne'e. Komisaun, primeiru husi parte xefe Estadu, husi prezidénsia ninian, husi governu no igreja. Maibé to'o agora ami seidauk, ami seidauk bele fó sai tanba presiza halo di'ak liu lai, hadi'a tan lai, organiza di'ak liu, foin bele komunika ba públiku. Di'ak, ida-ne'e dioseze ida-idak haree ona oinsá atu bele mellora sira-nia kondisoens hodi hatán ba iha, hodi halo trata sertidaun sira-ne'e. Dioseze ida-idak iha ninia estrutura, ne'ebé sira ida-idak iha kompeténsia atu avalia, depois de esperiénsia ne'e avalia oinsá bele mellora liután atendimentu. Resposta maka ida-ne'e, resposta maka bispu sira hamutuk kontinua nafatin, foin daudauk mós ami ko'alia atu enkoraja nafatin xanseler sira atu bele fó atendimentu ne'ebé di'ak. I loos duni durante tinan hirak nia laran ami haree katak iha iha progresu boot ida atu hadi'a. Ne'e sempre, sem dúvida, iha fallansu, maibé mós iha esforsu atu bele hadi'a be prosesu ida-ne'e, ne'e? Di'ak. Obrigadu. Obrigadu. Obrigadu.